ça c'est mon poulailler. Je vais rentrer dans les spécifications plus tard, juste faire un petit tour vite fait. Et en premier pour ma cage, je fais une cage extérieure, comme ça. C'est 8 pieds et demi de large, oui. Puis 12 pieds et demi de profond. J'ai tout pris de la chicken wire, chicken wire. J'ai tout mis sur le par-dessus. Un pour pas que les poules sortent, puis pour la sécurité. Comme ça, les raccoons ne peuvent pas monter puis sauter par-dessus. Et aussi pour pas que les oiseaux viennent les attaquer. Je l'ai renfoncé aussi un pied de creux dans la terre. J'ai mis aussi des lumières solaires, comme ça, pour que la nuit, s'ils sont un petit peu dehors puis il fait un petit peu noir, qu'il y ait un petit peu de lumière, j'en ai mis 2. J'ai 5 poulets ici, j'en ai 4 dehors en ce moment, une en dedans. Un plus frileuse, on va dire. Donc ça ici c'est mes nesting box. J'ai reçu mes poules hier, puis j'ai déjà reçu 5 œufs à matin avec 5 poules, donc je trouve ça bien. Puis j'ai mis les balles de golf pour qu'ils savent où aller pondre. C'est simple comme ça. Puis ici j'ai 2 nesting box. Ils sont vraiment grandes, donc je pourrais facilement en faire 3. J'ai mis des high hooks sur mes 2 nesting box. Comme ça, ils pouvaient, pour pas que les raccoons, je veux dire, ils soient capables de rentrer. Parce qu'ils sont dans des raccoons. Ça, l'accordion, vous voyez, c'est pour ma porte. C'est un mécanisme à main. J'ai l'intention de l'upgrader à un mécanisme électrique. Ça, la porte est fermée. Ça sur la corde. Ça, on vient. Oh! Et mes 5 poulets viennent. Mes 5 poulets sont sortis. Ça, c'est mon nesting box. Encore un hook. Ça, c'est le dedans. Encore une balle de golf. Ici aussi, je pourrais en faire facilement 2 à la place de 1. Donc j'ai mis de la clôture en haut et la clôture en bas pour pas qu'il y ait aucun petit animal peut rentrer puis un raccoon. Un morceau de bois aussi en bas, un 2x4 en bas pour pas que la poêle sorte. J'ai un petit une corde que j'ai mis, mais c'est actually un wire. Puis quand on tire, ça bloque la porte. Comme ça, je ne peux pas être pris en dedans de mon chicken coop dans mon poulailler. Ça c'est les nesting box par en dedans. J'ai mis de la paille parce qu'il fait encore un petit peu froid les nuits. Mais je vais le changer pour de la rip. Donc ici c'est ça. J'ai eu mes poulets hier. Puis j'ai trouvé que ma roosting bar est 4 pieds de long. J'en ai racheté une tout à l'heure. Juste encore pour que les poulets s'ouvrent le plus d'espace entre eux. Ça c'est ma rampe pour monter en haut. Pour aller au nesting box. J'ai fait plus haut pour que ils disent que les poulets aiment ça être plus haut pour pondre dans la noirceur à cause qu'ils sont plus en sécurité. De l'électricité. Ici j'ai une red bulb que je peux installer. Ici c'est mon watering system. Et quand vous tapez, c'est comme une affaire hamster. Quand vous tapez les poules tapent, ça sort de l'eau. Ici c'est mon feeding system. Mon feeding system marche ici, c'est une pipe de 4 pouces en PVC qu'on enlève le cap. Puis c'est ça, je suis rempli de manger. J'ai aussi 2 cannes de garbage en métal que je vais avec en bas. Un pour le manger.
une de mes poules. Ça. Ici encore une fois un high hook. Juste pour pas quand les poules ouvrent la porte. C'est ça. J'ai aussi mis un thermomètre dedans. Comme ça, je sais comment ce qu'il fait en dedans du poulailler. Pas qu'il fasse trop chaud l'été ou trop froid l'hiver. Ici c'est la manger. Ça, le pas, la jambe. Donc ça, j'ai fait pas mal le tour. Puis si vous avez des questions, vous pouvez toujours me le demander. Et aussi, je vais sûrement faire un update vidéo bientôt pour changer ma porte pour une électrique avec un timer. Puis c'est pas ça.